Tahi kakile diu pung ijat tam. 6:43 PM. Jingban a um di jeh a tuni kakile diu chi. Kakilhahna. Bye bye. Nadamsel vo. Lunghet um di tai la. Kiboi behseh in. Kei hi kalunghel hat val. Pathen jalin S Saheibung Revival Crusade Program date 11 to 14 kikah a kaman u chu kichai thei tan kaum uvin, tuhin date 14 Sunday nilhah ahin houbung lamkai hon kikhop matah in eikikhoppi uvin, tuhin pung 6 minute 46 in kakipan doh thei uvin, Pathen jalin program lolhing tah mangchai in kaum thei un ahi. Imphal khopi. Tuhin Moirang kalhung uvin, in lang ho neh di. Neokhat kachoh pah diu ahi. Tuhin in 8:56 in kalhung tai. Chu kholeng thei ho. Ka pon ho che. Hi guys. Welcome back to our YouTube channel. Ama jong hi Saibung a che le halthahna hung chang mama si. La khat ka gasa le gu hiti ju. Pastor pan, pu. Cheng chu mo van. Ngai lou de. Tun in kalhung tauvin. Che golhang ho. Yes. Pangal ho khat jong ana um e. Pangal ho ana le. Hi, ti teo. Hi. Oh, lagi mem tun di ta. Na la la, na la la. Ka la lou te. Nang la. Kei ka la lou, nom ka sa. Ka la lou. Chi jong ka nu le ka pa te. A imu lhon tan ahi vanga ka lhun jeh a hung thoudoh kit lhon. Chi nui chepi. Halthahna chang nu. Thilpha bol hi anom hi aum himhim poi. Insung etkol le thilpha bol hi anom poi, Pathen nasep le thilpha bol hi anom poi. Ahun ahun insung hi le ja, hile ahun ahun a kalson ding hi in kikalson jeng, bol ding hi in kibol jeng, sem ding hi in kisem jeng ahi mai a. Thilpha bolna hun hi, i Lalpa Jesu Christa kha le migilou te tan dinga hung na ahi. Thilpha bol dinga hung ahi. Ahi jeh in ama a dingin anopna aum himhim poi. Eiho khat te hin tou tou angai. Pathen nasepna le anom ding iti ahile, bangma anom aumpoi. Hijeh chun itha ijung ithisan ahiloule, ithajung ithada isem lou ahi chun inasepna lolhing thei lou ahi nan. Angmai, lengthei, ban le mot. Chijat setpi hi eipohsah u ahi. Kakipah mong mong e. Tuhin in kalhung tauvin, kavon ho kaga kihe chai in. Saibung Vangkho a kipat a in chan eihung thah lhung teni chunga masatah in kipa thu kahin sei in. Chule Saibung houbung mipite ho jouse, nei ngailut nau thilpeh hile, kamchenga hitale, nei lhahdoh nau jouse, chule ka um sunga, nei khoto nau ahiloule, neh le chah hile, thil ima jouse a nei boipina jouse ho chunga kipa thu kahin sei in, mabana jong nei tosot jing uvin lang, neina taopeh jing uvin ti chu kahin seinom ahi, kakipah e. Chule ka video eina vetpeh ho jouse chunga kipa thu kahin sei e.